De mita, de mati nyawamu lo baba mita lengi. Mati sudah lu. Mesti nyawa tapi pengaku memang ni kade to kena pakai wi lo mabelo ke lain sepeda listrik. Weh, de to pakai lo mabelo sepeda listrik. Dongammu? Akko le macinni laleng e. Asli? Iya. Oh iya. Untuk apa bakko lantar apa mah mau sepeda listrik. Ada banyak macam motor sama sepeda listrik di sini, Di. Ada berbagai macam harga kah? Di sini harga sepeda mulai dari harga 3 jutaan sampai dengan 14 juta. Ih, Baba. Halo. Halo. Eh, mapai? Siapa je mesinna? Tega memang ko. Ko gaju pandang iya. Malaikat si jama-jama bapakna ceri na koda. Kenari tu lo la Baba macam-macam ni. Ni kalau kayak apa, Pol? Eh, engka jolo la Baba e, mattelpon sisuro lo jempu gaju pandang. Ana lokoro. De gussing engka rini mattelpon sisuro jempu inare nonro baccio. Lani pale. Iya.